اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشاء لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين، اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال، di mana? 167. Wa ba'du qala, oleh itu di sini tidak ada timbul perkara tunainya janji atau tidak tunainya janji. Kerana perkara itu hanya terletak kepada orang yang masih ada kehendak dan kemahuan sendiri. Dalam peringkat ini, janji Allah bagi orang dalam peringkat ini bolehlah diibaratkan sebagai seorang yang telah berniat hendak melakukan sesuatu perkara. Kemudian niat itu bertukar kepada yang lain. Maka niat yang mula tadi telah terbatal. Sebagaimana juga Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang wahyu yang membatalkan wahyu terdahulu. Seperti dalam firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, alam ta'lam anna Allah 'ala kulli syai'in qadir." Ayat 106 surah 2. Maksudnya, apa sahaja ayat yang kami nasahkan atau kami jadikan, yakni manusia lupa kepadanya, kami datangkan yang lebih baik daripadanya atau yang sebandingnya. Tiadakah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersih dari kehendak dan kemahuannya sendiri, kecuali dalam peristiwa-peristiwa yang tertentu yang Allah firmankan dalam Al-Quran. Misalnya, dalam perkara tawanan perang semasa perang Badar. Firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, "Ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuridul akhirah wallahu 'azizun hakim. Laula kitabun minallahi sabaqa lamassakum fima akhadhtum 'adzabun 'azim." Ayat 68 67 surah 8. Maksudnya, tidak patut bagi seorang nabi mempunyai tawanan sebelum ia dapat melumpuhkan musuhnya di muka bumi. Kamu menghendaki harta benda duniawiyah, sedangkan Allah menghendaki pahala akhirat untukmu. Dan Allah Maha Perkasa dan Maha Bijaksana. Kalau sekiranya tidak ada ketetapan yang telah terdahulu dari Allah, nescaya kamu ditimpa siksaan yang besar kerana tebusan yang kamu ambil. Nabi adalah objek, yakni perkakas Allah.
Allah tidak tetapkan dia tinggal dalam satu keadaan, satu perkara dan satu janji sahaja. Tetapi Allah tukarkan dan pindahkan dia ke dalam takdirnya dan membiarkan Nabi memegang tali takdir itu. Dengan itu Allah akan memindahkan dan menukarkannya dari satu keadaan atau tempat dalam takdirnya dan mengawasinya dengan firman-Nya. Tidakkah kamu tahu bahwa Allah berkuasa atas segala-galanya? Dengan lain perkataan, kamu adalah dalam takdir atau qada dan qadar Allah semata-mata. Kamu dalam lautan takdir Allah, dan ombak takdir itu melambung-lambungkan kamu ke sana dan ke sini. Oleh itu, stesen akhir kewalian ialah stesen permulaan kenabian. Tidak ada lagi peringkat yang lebih tinggi dari wilayah, yakni kewalian, dan badaliyat, kecuali peringkat kenabian, yakni nubuwah. Ini bermaksud kitab-kitab Allah yang terdahulu, kata penterjemah. Kemudian kata musannif syarahan yang ke-57, 2 ke 57. Okey, kita sambung lagi sikit lagi syarahan yang ke-56 sebagai syarahan terakhir. Daras. Syarahan terakhir bagi pengajian daras. Sebelum kita masuk kepada konsep kajian kitab. Ya, walaupun kitab dari kitab ini ya, tapi konsepnya adalah konsep kajian kitab. Jadi mudah-mudahan kita menguasainya, menguasai maklumat yang ada padanya, yang daripada maklumat itu nantinya bertukar menjadi ilmu bagi tiap-tiap diri kita. Mudah-mudahan. Jadi kita sambung lagi, kata musannif rahimahullahu ta'ala. Oleh itu di sini tidak ada timbul perkara tunai janji atau tidak tunai janji. Nah, ini tentang apa? Tentang rentetan daripada kita baca di atasnya, tentang Allah Subhanahu wa taala akan akan memberikan satu janji kepada orang-orang yang tentang apa kita baca? Orang-orang yang pada dasarnya orang-orang yang bebas daripada pengaruh makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, bebas itu kenapa? Kerana kita menghalaunya, gitu kan? Kerana kita menghalau daripada mempengaruhi akal dan hati kita. Kerana kita menghalau daripada mempengaruhi ruhaniyah kita. Atau kita menghalau daripada mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Nah, menghalau itu satu aktiviti. Menghalau itu satu metod, satu kaedah untuk membersihkan seluruh rohaniah kita, akal dan hati kita maupun rasa dan perasaan kita dalam berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu kan? Nah, kemudian apabila kita sampai bersih, benar, atau sungguh bersihnya seperti mana yang kita sebutkan tadi, akal dan hati kita. Nah, di sana dalam akal dan hati kita atau dalam rasa dan perasaan kita itu lebih tepat ya. Tidak ada lagi yang lain. Yang lain itu adalah makhluk. Yang lain itu adalah benda. Yang lain itu adalah perkara hal dan hal melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksudkan Allah Subhanahu wa taala yang ada dalam rasa dan perasaan kita di situ adalah Allah Subhanahu wa taala dan apapun yang sabit dengan haknya menguasai rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Kalau ditanya apa maksud tidak ada yang lain dalam hati kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala dan segala haknya. Nah, apabila kita sebut segala haknya, itulah terjemahannya, itulah tafsirannya. Jalalat, kamalat dan jamalat Allah Subhanahu wa taala berada di dalam rasa dan perasaan kita. Gitu kan? Nah, kemudiannya nanti kita melantunkan melalui lidah kita, Allah Maha Besar,
Nah, kalau itu terjemahannya atau paling tidak Allahu Akbar, Subhanallah, Alhamdulillah. Nah, itu semuanya lantunan lidah kita yang berpunca daripada apa? Yang berpunca daripada Allah Subhanahu wa taala menguasai rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Dan kita mau yang itu walaupun kita penuh sedar, siapa saja boleh melantunkan, gitu kan? Nah, siapa saja boleh menyebut subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar dan sebagainya. Tapi persoalan besarnya apakah datang daripada rasa dan perasaan kita? Nah, itu pertanyaan yang paling penting untuk orang-orang salik, kata para ulama. Orang-orang yang sedang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang yang berjalan kepada Allah itu siapa kalau bukan kita? Betul kan? Orang yang sedang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala itu bukan orang lain, Pak. Orang lain terserah kepada orang lain. Nah, kita yang memahami secara ilmu, nah sesungguhnya kita sedang berjalan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, mau atau tidak mau, suka atau tidak suka. Nah, justru itu dengan penuh sedar kita perlu membina, membentuk khususnya rasa dan perasaan kita agar terikat teguh, tertambat teguh dengan Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk-bentuk menguasai rasa dan perasaan kita itu. Jelaskah? Sehingga nanti kita subhanallah. Nah, kita merasakan kesempurnaannya, begitu kan? Alhamdulillah. Nah, merasakan apa itu? Keindahannya. Ya kan? Dan Allahu Akbar, merasakan kebesarannya yang kita bilang jamalat, ya kan? Nah, itu. Nah, jangan sampai kita menyebutnya tanpa ada rasa dan perasaan. Nah, di sana para ulama meriwayatkan satu hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya jika benar kita mengatakan subhanallah, nah bergegar arasy Allah Subhanahu wa taala. Nah, dalil-dalil itu menunjukkan apa? Menunjukkan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, maupun bacaan-bacaan zikir yang lain yang disebut oleh lidah kita. Nah, semua itu boleh menggegarkan arasy Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Nah, jika benar datangnya dari rasa dan perasaan kita. Jelaskah? Nah, itu. Okey. Kemudian katanya apabila kebesaran Allah, apabila Allah Subhanahu wa taala secara umumnya menguasai rasa dan perasaan kita, nah, kemudian barulah kita sampai ke majlis Tuhan yang Maha Tinggi, sampai masuk kita ke dalam majlis Tuhan, majlis ketuhanan dan macam-macam. Ada orang yang menyebut majlis Rabbaniyah. Dalam kitab Adabun Nufus, musannifnya Imam Abdul Haris Al-Muhasibi menyebut majlis Rabbaniyah. Nah, jadi maknanya sama saja kan? Nah, majlis Rabbaniyah ke majlis Uluhiyah ke majlis ketuhanan kan? Ya, maknanya sama saja. Istilah itu saja yang berbeza. Nah, yang penting kita diterima berada di dalam majlis ketuhanan. Para ulama mengatakan berada di dalam majlis ketuhanan adalah tanda Allah menerima diri kita. Selainnya berkata begitu. Jadi kalau dalam dasar yang kita nyatakan, nah, berada di posisi Allah menerima diri kita. Itu. Okey? Kemudian kalau sudah di situ, Allah kasih kepadanya dan dia kasih kepada Allah. Nah, itu yang penting. Allah kasih kepada kita dan kita pun kasih kepada Allah. Nah, kita tafsir sudah di sana. Nah, implikasi daripada Allah kasih kepada kita, kita kasih kepada Allah. Nah, Allah akan menjadikan sekalian makhluk kasih pula kepada si hamba itu. Allah menjadikan sekalian makhluk kasih kepada kita. Mendoakan kita. Itu kan? Meminta rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Tidaklah bermakna kita tidak bersalah. Nah, di sana kita tetap akan ada kesalahan, kesilapan sesuai dengan tabiat manusia. Tetapi para makhluk ini juga mendoakan keampunan Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Nah, itu. Nah, hadis tentang itu sangat banyak. Para malaikat memohon keampunan kepada kita. Ya. Dan banyak yang boleh sebut sudah itu semua.
Nah, implikasinya apa? Implikasinya hamba ini ataupun kita, hamba ini adalah kita, semakin hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kehampiran dengan makna semakin sempurna hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, semakin baik. Nah, pada ketika itu lenyaplah si hamba itu dalam Allah. Terang sudah. Dia berniat melalui Allah. Nah, terang sudah. Dia bertindak melalui Allah. Dia diam dan bergerak melalui Allah. Ini semua diterangkan sudah. Pendeknya, dia itu dalam perkakas semata-mata bagi Allah yang Maha Besar. Perkakas ay alat. Nah, kita tafsir sudah. Alat bagi Allah. Kan? Nah, alat bagi Allah. Kita menjadi alat bagi Allah. Kita menjadi alat bagi Allah. Sama saja kan? Kita bekerja dengan satu majikan. Nah, kita menjadi alat bagi majikan itu untuk membawa hasil bagi apa? Bagi syarikatnya, gitu kan? Bagi syarikatnya, bagi company-nya. Jadi sama saja begitu kan? Nah, menjadi alat itu. Jadi alat apa? Kita jadi seperti mesin kan? Bekerja mencari untuk mendapat keuntungan, laba kepada majikan kita. Dalam masa yang sama, sebagai balasan, nah majikan itu memberi keuntungan, memberi laba kepada kita. Betul kan? Nah begitu. Jadi kita menjadi alat. Nah di sana kita telah menghuraikan bahawa Nabi kita SAW menjadi alat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang kerananya, kita ambil contoh yang paling besar, kerananya kita hari ini menerima agama Allah Subhanahu wa taala. Kita hari ini berada di dalam Islam, berada di dalam kesucian agama Islam itu sendiri. Walaupun kita, nah, agama itu tetap suci ya, tapi kita yang kadang-kadang kotor begitu begini kan. Nah, okey. Si hamba itu pun tidak nampak yang lain kecuali Allah sahaja. Nah, akhirnya kebesaran Allah SWT itu mempengaruhi rasa dan perasaannya, dan mempengaruhi pandangannya, gitu kan? Nah, sampai-sampai pandangannya, fahamannya, kemudian rentetan dari sana menjadi pengalamannya. Nah, semuanya terfokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Okey. Kemudian seolah-olah Allah membuat suatu janji kepada si hamba itu, tetapi janji itu tidak ditunaikannya, dan apa yang diharapkan oleh si hamba itu dari janji tersebut tidak diperolehinya. Nah, ini satu permasalahan baru dalam konteks yang kita mau bincang malam ini. Ya? Allah SWT seolah-olah mewujudkan, memberikan satu janji kepada hamba yang hampir kepada sempurna hubungan dengannya. Okey? Tapi permasalahannya adalah janji itu tidak ditunaikan. Kenapa? Nah, kita cerita sudah, kita terang sudah. Ini ialah kerana penceraian itu hilang dengan hilangnya kehendak dan kemahuan dan mencari keseronokan. Nah, ini kita jelas sudah. Kenapa keinginan, bukan keinginan. Apa boleh sebut itu hari? Hilang rasa, ya, hilang rasa terhadap janji Allah SWT. Kan? Kenapa? Nah, Walid tambahkan saja maklumat. Kerana Walid sambil berjalan ini hari satu hari, nah, kepala Walid fikir saja. Nah. Walid terjumpa apa isunya. Kerana apabila kita tenggelam di dalam rasa cinta, ya, nah terhapus semua janji, terhapus semua tuntutan. Jelaskah? Ini sebahagian daripada penjelasannya. Apabila seseorang itu tenggelam di dalam cinta dengan Allah, nah terhapus semua janji, terhapus semua tuntutan. Hal ini berlaku juga manusia dengan manusia kan. Apabila Mizi tenggelam di dalam cintanya dengan si Joya, dan Joya pun tenggelam dalam cinta kepada Mizi. Nah, yang wujud di sana hanyalah saling memberi. Betul kan? Bukan saling menuntut. Nah, dalam psikologi juga sama. Dalam psikologi modern juga sama. Nah, apabila psikologi modern membincangkan tentang cinta dan sifat-sifat cinta, nah secara umum, nah yang boleh bilang tadi,
Apabila wujudnya rasa cinta, kau hanya tahu memberi, kau tidak tahu meminta. Nah, itu. Kau hanya pandai memberi dan kau tidak pandai menuntut, tahukah? Nah, itu maksudnya. Sebab itu para ulama mengatakan, para ulama kita ya mengatakan, cinta pada hakikatnya suci bersih. Ya, kemudian saja dikotori oleh macam-macam ragam manusia. Pada hakikatnya suci bersih. Kenapa? Ada yang mengatakan cinta itu adalah pengorbanan. Nah, dalam huraian pengorbanan itulah kau hanya memberi, kau tidak menuntut. Apa? Nah, kau bersedekah misalnya. Kau tidak menuntut dipuji-dipuja, kau tidak menuntut dipandang-pandang, disanjung-sanjung. Nah, itu bentuknya. Faham kah? Atau kau melakukan kebaikan-kebaikan. Nah, kau tidak menuntut dipuji-dipuja, kau tidak menuntut disebut-sebut dan sebagainya. Nah, itu berarti kau hanya memberi dan tidak menuntut apapun. Faham kah? Nah, jadi dalam konteks yang kita sedang bincang, orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala nantinya, nah tenggelam semua dia. Tidak ada janji. Tidak ada perkara menuntut janji. Nah, maksudnya begitu. Yang ada bagaimana aku mau memberi. Faham kah? Faham kah betul? Nah, kalau kau menuntut janji itu berarti kau tidak cinta sebenarnya. Kan? Nah, kau sembahyang saja kau mau tuntut pahala. Kau zikir saja kau mau tuntut pahala. Kan? Contohnya. Berarti tidak sempurna, tidak sampai kepada sempurna hubungan. Nah, hubungan itu nanti diterjemahkan dengan istilah cinta. Hubungan itu nanti diterjemahkan dengan istilah kasih. Hubungan itu nanti diterjemahkan dengan istilah sayang. Hubungan itu nanti diterjemahkan dengan istilah suka. Nah, begitu kan? Nah, kita suka Allah. Tapi kita menuntut pahala misalnya. Kita sayang Allah. Kita menuntut pahala juga misalnya. Kan? Kita kasih kepada Allah. Nah, kita menuntut juga pahalanya. Nah, apalagi kita menyintai Allah SWT. Kita menuntut pahalanya. Itu sebenarnya tidak. Kita tidak sampai. Tidak sempurna hubungan kita dengan Allah SWT. Kenapa? Karena orang yang sempurna hubungannya dengan Allah SWT tidak ada lagi menuntut. Nah, itu. Nah, yang ada apa? Dia memberikan. Dia memberikan masanya. Dia memberikan hartanya. Dia memberikan tenaganya. Dan seluruh kehidupannya untuk Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu istilahnya. Kemudian dia menjadi alat bagi Allah. Ya kan? Nah, kenapa dibilang dia menjadi alat? Karena dia sudah menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, orang pertama-tama yang menunjukkan itu kepada kita adalah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyerahkan seluruh kehidupannya kepada Allah Subhanahu wa taala dengan maksud li'a'la kalimatillahi hiyal ulya, dengan maksud untuk meninggikan hak Allah, kalimah Allah. Ini maksudnya. Jelas kan? Meletakkan hak Allah di tempat yang paling tinggi. Nah, karena itu dia menyerahkan seluruh kehidupannya dan bersedia menjadi alat bagi Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Paham kah? Nah, kita pun sepatutnya begitu kan, Sofia? Kita menjadi alat bagi Allah. Bukan menjadi alat bagi keinginan diri kita. Ya kan? Nah, betapa banyaknya kita menjadi alat bagi keinginan diri kita. Padahal keinginan itu tidak pernah habis. Macam-macam keinginan. Nah, sekarang keinginannya begini. Nanti datang lagi keinginannya begitu. Datang lagi keinginan begitu. Dan begitu. Dan begitu. Tidak pernah habis. Nah, sekarang kita ajar diri kita, seluruh keinginan kita itu merujuk kepada Allah. Nah, begitu. Kan? Dan kita tunduk. Jika Allah menyalahinya, bercanggah dengan Allah dan Rasul, maka kita tidak akan mengikutinya. Nah, begitu. Kita tundukkan dia. Okey. Kemudian seluruh diri si hamba itu akan jadi lakuan Allah dan semata-mata lakuan Allah semata-mata dan objeknya. Nah, yang itu bilang tadi. Boleh contohkan Nabi. Nah, menjadi alat bagi Allah dan menjadi lakuan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana itu
dalilnya, wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad SAW, Nabi kita, tidak bercakap dengan hawa nafsunya, in huwa illa wahyu yuha, melainkan dia bercakap apa yang diwahyukan kepadanya. Nah, itu dalil yang menunjukkan bahawa baginda Nabi SAW menjadi alat bagi Allah untuk menyampaikan agama kepada hamba-hambanya sebagai wasilah yang menghubungkan hamba-hambanya dengan dia, yakni Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelaskah itu? Nah, penjelasan itu penting supaya kita tidak jadi supaya kita jelas. Okey. Oleh itu di sini tidak timbul perkara tunainya janji atau tidak tunainya janji. Nah, kamu orang dapat sudah tadi kan? Nah, tidak timbul kepada si pencinta. Nah, tidak timbul tunai tidak tunai janji. Benar kan? Yang ada dia mau memberi. Apa yang perlu kuberikan, apa yang ku mau beri. Nah, itu saja yang ada. Dalam konteks manusia dengan manusia, nah begitu juga manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Manusia dengan Allah dalam ilmu secara klasiknya bilang dalam bab puji itu, puji hadis bagi qadim. Nah, tentang itu, ya kan? Nah, maksudnya seperti yang kita sebutkan tadi. Nah, jadi kita ulang ya, kau mau menuntut apa daripada Allah Subhanahu wa taala? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala sudah menunaikan segala-galanya untukmu. Ya kan? Sampai kau dapat hidup begini, begitu, begini. Nah, datang dalil, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Nah, syukurnya pun kau belum sempurna. Kau mau menuntut lagi kah? Nah, itu maksud. Jelaskan. Jadi tidak timbul lagi soal tunai janji atau tidak tunai janji. Kenapa? Kerana hamba Allah itu berada di posisi cinta. Nah, dia lebih banyak mau memberi dan tidak ada padanya menuntut. Jelas kan? Nah, okey. Kerana perkara itu hanya terletak kepada orang yang masih ada kehendak dan kemahuan sendiri. Nah, adapun menuntut, ya. Adapun menuntut janji itu hanya terletak kepada orang yang masih ada keinginan dan kemahuan sendiri sahaja. Hanya ada, begitu kan? Menuntut janji. Nah, kamu orang aikan di sana. Di mana mau aikan? Nah, ai sebelum kerana, begitu kan? Adapun menuntut janji. Nah, kamu tulis sikap kah? Adapun sikap menuntut janji. Nah, mungkin begitu kan? Nah, hanya terletak ada kepada orang yang masih ada kehendak dan kemahuan sendiri. Nah, kehendak itu yang kita terjemahkan dengan keinginan. Nah, kita satukan saja. Kehendak dengan kemahuan sendiri itu kita terjemahkan dengan keinginan. Nah, begitu. Jadi, padahal si hamba Allah yang berada di puncak, kita bilang tadi, kita sebutkan tadi, dia tiada keinginan sudah, melainkan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu keinginannya. Dia tidak ada keinginan lagi untuk dirinya sendiri. Nah, tidak ada. Dia bebas sudah daripada keinginan untuk dirinya sendiri. Nah, kalau kita contohkan macam mana ya? Baginda Nabi kita SAW. Nah, itu contoh terbaik. Nah, ketika orang datangkan kepada dia makanan untuk Rasulullah, khas untuk Rasulullah. Nah, baginda nanti panggil sahabat-sahabatnya, datang. Nah, kita makan sama-sama. Nah, begitu. Sampai satu keadaan si pemberi makanan untuk baginda Rasulullah SAW makan itu kecewa. Dan Nabi menyadari itu. Dipanggilnya orang itu, wahai fulan, sebut namanya.
Boleh tidak ingat dalil hadis itu? Kau mau satu rahmat Allah Subhanahu wa taala atau kau mau rahmat Allah Subhanahu wa taala yang maha luas? Begitu maksud. Nah, bilang si fulan, aku mau rahmat Allah Subhanahu wa taala yang maha. Justru aku menyebut rahmat Allah Subhanahu wa taala, rahmat Allah Subhanahu wa taala yang maha luas untukmu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengan memberikan makananmu ini, makanan yang kau berikan kepada aku ini, kepada mereka-mereka sekalian. Nah, berarti sahabat itu, fulan itu faham, Pak. Kan? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak memikirkan atau tidak melihat keinginan dirinya sendiri, tapi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kepada memberi hak Allah Subhanahu wa taala. Begitu kan? Nah, hak Allah Subhanahu wa taala di situ di mana dalilnya? Nah, banyak dalilnya. Apa? Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, mereka menginfakkan rezeki yang Allah berikan kepada mereka untuk orang lain. Nah, itu antaranya. Jelaskah? Nah, jadi kita bercakap tentang itu untuk melihat bagaimana sikap baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh. Nah, itu sebagai contoh. Ya kan? Nah, dia baginda Nabi mengutamakan Allah. Itu kan? Memberikan yang mungkin yang kita katakan tadi haknya, Pak. Nah, haknya itu diberikan kepada Allah melalui tuntutan yang kita bacakan tadi, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, itu. Nampakkah? Nah, itu contoh ya, kita sebut baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi begitu juga dengan si hamba yang sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, tidak timbul lagi di dalam hatinya menuntut. Kenapa? Karena menuntut itu hanya pada orang-orang yang masih mempunyai kehendak atau kemahuan sendiri. Nah, itu. Kan? Nah, mungkin dia kurang memahami wa mimma razaqnahum yunfiqun. Nah, mungkin begitu. Jelas? Jadi kata musannif, dalam peringkat ini, nah, peringkat siapa? Peringkat ini peringkat siapa? Nah, hamba Allah itu. Hamba Allah Subhanahu wa taala yang kita sebutkan tadi, padanya tidak timbul lagi soal tunai janjikah, soal tidak tunai janjikah, tidak timbul lagi. Yang ada padanya hanya mau memberi, mau menginfakkan, termasuk dirinya sendiri, bukan harta bendanya saja. Kerana tuntutan Allah Subhanahu wa taala ke atas infak itu tidak terhenti kepada harta benda. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Wahai orang-orang yang beriman, maukah, kata Allah, kutunjukkan kepada kalian satu pertukaran. Perniagaan, ada terjemahan perniagaan, ada terjemahan pertukaran. Nah, asalnya tijarah itu pertukaran, kan? Nah, maukah kutunjukkan kepada kalian satu perniagaan, satu pertukaran yang akan menyelamatkan kamu daripada azab yang pedih. Nah, apa? Tu'minuna billah, engkau beriman kepada Allah. Tu'minuna billahi wa rasulih, berimanlah kepada Allah dan Rasul. Wa tujahiduna fi sabilillah, dan engkau bersungguh-sungguh di jalan Allah, menuju Allah, mau kepada Allah. Nah, itu. Wa tujahiduna fi sabilillah, sungguh-sungguh mau kepada Allah, sungguh-sungguh berjalan kepada Allah. Bi amwalikum, dengan harta bendamu. Nah, termasuk harta benda itu wang ringgit kita ke harta kita, segala-galanya. Wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Nah, jelaskan. Bukan saja kita perlu untuk hubungan kita dengan Allah, begitu kan? Bukan saja kita perlu menafkahkan, meninfakkan harta benda kita, bahkan jiwa raga kita. Nah, dalil yang Walid bacakan tadi itu untuk menunjukkan gitu. Untuk menunjukkan bahawa tuntutan Allah kepada kita bukan saja harta benda kita, bukan saja wang ringgit kita.
Bahkan termasuk jiwa raga kita. Nah, mana mungkin kita mampu memberikan jiwa raga kepada Allah jika harta benda pun kita tidak mampu memberikannya. Begitu kan? Nah, mana mungkin harta benda kita mampu berikan kepada Allah Subhanahu wa taala jika rasa dan perasaanmu tidak kau berikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Fahamkah itu? Jadi kalau kita ulang, nah mana mungkin kita dapat memberikan harta benda kepada Allah SWT jika rasa dan perasaan kita tidak diberikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, Mizi, kau sanggup apapun. Bukan saja memberikan benda, lautan pun kau renang. Lautan api pun kau sanggup terenang. Nah, begitu kau bilang, kan? Lautan api sanggup ku renangi. Gunung tinggi sanggup ku daki. Nah, bilang begitu. Nah, kenapa, Mizi? Apa maksudnya itu? Nah, maksudnya kau sudah ready memberikan apapun, betul kan? Nah, itu. Nah, sebab itu, Bang Miji, nyamuk gigitku, nak kau hantar ke lambu. Bang Miji, ku mau itu, kau mau ini, kau sabar sekejap biar aku kerja. Kau kasih tahu dia begitu kan? Nanti dapat duit, kau beli apa yang kau mau, nah, misal. Kan? Menunaikan, faham tak? Nah, jelas atau tidak? Ya, kalau diharap kamu orang jelas ya. Kau jelaskan sila. Kau kurangkan melamun itu sila. Kan? Kurangkan melamun. Ha? Lapar nasi kah? Walid pun letih bah, malam ini. Tadi kasih tahu mamamu ini malam kita Walid letih bah, cari siapa-siapa. Tapi terfikir, Pak, mau habiskan carahan ini supaya kita masuk carahan 57. Mau laju sudah. Ya, silakan. Itu yang kita sebutkan tadi. Dalam konteks kita berbincang ni, orang yang masih menuntut janji, meminta janji, itu orang yang mempunyai keinginan atau kemahuan sendiri. Orang yang mempunyai keinginan atau kemahuan sendiri, dia bukan berada di posisi yang sedang kita bincang ni. Dia masih di posisi awal-awal. Sampai di posisi ini dia berdoa lain. Ya Allah, cintailah aku. Ya Allah, aku mencintaimu ya Allah. Maka cintailah aku. Ya Allah, aku ingin mendekatimu ya Allah. Terimalah aku. Dia doa dia macam tu. Dia tak akan berdoa dah yang ya Allah berilah aku rezeki untuk aku beli sebuah kereta, sebuah backhoe. Dia tak akan minta begitu dah. Kan? Boleh faham saya sebut begitu kan? Jadi bukan bermakna dia tidak berdoa. Kebergantungan dengan Allah SWT lebih bagus orang yang di posisi kita bercakap ni daripada orang-orang yang posisi yang ada keinginan dan kemahuan sendiri. Dalam konteks berdoa tadi, bermakna mereka berdoa itu menjurus kepada nak memberi kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan meminta, menuntut sesuatu yang memuaskan keinginan diri sendiri. Itu beza dia. Kan? Kita pun minta juga, minta kaya, minta apa, minta ni, tapi dalam banyak hal kita cenderung kepada memuaskan diri kita sendiri. Itu dia punya difference posisi. Dia lain. Sebab itu kalau kita tengok Ibnu Athaillah Iskandari dalam kitab Hikam, nah orang-orang yang sempurna hubungan dengan Allah SWT, dia tak minta yang namanya benda. Dia tak minta yang namanya benda, perkara, hal. Dia tak minta. Dia minta Allah. Mau Allah. Menuntut Allah. Nak dekat dengan Allah. Nak sesuatu yang bersabit dengan Allah. Sampai-sampai Ibnu Athaillah Iskandari dalam akhir-akhir kitab Hikam tu kan. Nah, dia mendatangkan doa-doa je, baca doa-doa dia. Tak ada satu doa pun minta selamat di akhirat kan. Dia tak ada. Dia lebih kepada, ya Allah terimalah hamba. Ampunkanlah dosa hamba. Dengan cintailah hamba. Dan dia duduk berdoa begitu. Dalam doa-doa itu sendiri kita baca. Itu kan. Tak ada, dia hilang daripada dia kerana dia tenggelam dalam Allah. Itu istilah dalam kitab kita ada baca tu kan. Kerana dia tenggelam dalam Allah. Orang yang tenggelam, kalau kita kiaskan kepada tenggelam, orang yang tenggelam,
Dia bukan ada banyak cabang dalam kepala dia. Dia fikir macam mana nak hidup ya. Itu kita kata apa? Kiasan kita lah, majas kita kan. Orang yang tenggelam dalam sungai lah kita misalkan. Dalam kepala dia bukan banyak fikir lagi dah. Dia tak ada banyak fikir lah. Yang dia fikir macam mana aku boleh hidup lagi. Begitu. Itu para ulama menggunakan istilah tenggelam dalam Allah tu. Bila dia tenggelam dalam Allah, berarti dia tak ada banyak fikir lagi. Dia fikir Allah. Aku mahu Allah. Itu. Dan hal itu berjalan seperti biasa. Isu kita adalah kerohanian. Bukan jasmania. Yang itu jalan seperti biasa. Tanggungjawab dia sebagai suami misalnya kita kata. Jadi itu adalah syariat yang tidak pernah gugur sama sekali ke atas diri seseorang hamba di peringkat manapun. Itu maksud itu. Jadi tak pernah gugur. Dalam arti kata lain, syariat itu tak pernah gugur. Ni kita dah sebut ni. Syarahan ke-55 ni kita baca dah. Tentang syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya kan? Jadi syariat berjalan macam biasa. Jadi apabila syariat jalan macam biasa, katakanlah si suami ini dia sampai di posisi ini. Jadi doa dia dah lain dah. Dia minta kepada Allah SWT lain. Dia tak semacam dengan anak isteri yang tak sampai di posisi ini. Anak isteri tak sampai di posisi ini, doa mereka tetaplah ada keinginan dan kemauan sendiri tetap, tapi dia tidak. Pun begitu, Allah Subhanahu Wa Taala akan melimpahkan rahmat dan rezeki kepada dia. Nah, kenapa? Kerana dia berada di posisi Allah kasih kepada dia, dia kasih kepada Allah, dan Allah perintahkan makhluk-makhluk lain kasih kepada dia. Itu kita baca dari teks kita ni lah. Itu keadaan. Jadi bila makhluk kasih kepada dia, berarti dia dipenuhi dengan doa-doa makhluk lain. Dia tak perlu minta dah, makhluk lain minta untuk dia. Misalnya kita katakan begitu. Ada lagi huraian lain mengatakan, dia tidak perlu meminta kerana makhluk itu datang nak memberi kepada dia. Ada doa yang lain katakan begitu. Sebab dia dengan Allah bersih, maka makhluk yang lain melihat nurnya dan cenderung kepadanya seperti kelkatu cenderung kepada cahaya. Itu istilah tu. Istilah itu siapa? Ar-Rumi. Ya, Jamaluddin Ar-Rumi. Jamaluddin ke Jalaluddin? Jamaluddin Ar-Rumi dalam teks karya dia Al-Masnawi. Itu kan, itu terlalu sastra lah kita katakan. Orang-orang yang sampai sempurna hubungan dengan Allah, dia seperti cahaya yang kelkatu semua nak main kat dia. Seolah-olahnya begitu. Perasaan boleh jadi. Itu yang kita sebut awal dalam dasar kita. Kita membersihkan rasa dan perasaan supaya terhapuslah perasaan. Jadi boleh tak orang perasan sampai di posisi itu? Ya, jawapan dia boleh. Perasaan ni terjadi kenapa? Perasaan ni dalam terjemahannya adalah rasa dan perasaan yang salah. Itu kita punya definisi. Nah, rasa dan perasaan yang salah ni terjadi kenapa? Perkara yang paling besar sekali terjadi adalah kerana tidak tahu, tak ada ilmu. Itu kita sebut begitu senang. Jadi bila tak ada ilmu, dia tak tahu metodologi. Metod untuk sampai di satu posisi kepada satu posisi. Metod yang menghasilkan implikasi. Jadi dia tak tahu benda-benda ni semua. Jadi itulah yang akan terjadi. Rasa dan perasaan yang salah tadi tu. Tak peliklah benda tu. Ada. Kita pun tahu. Kan? Mungkin. Sama ada rasa dan perasaan ini terbuka ataupun dia bersikap diri sendiri. Yang terbuka pun ada. Kan? Jadi kita tak usah sebutlah. Kan? Ada apa kita kata badan grup yang besar-besar. Pernah perasaan. Ada. Jadi kita perlu menjaga hal ini. Supaya kita tidak wujud dalam diri kita rasa dan perasaan yang salah. Atau istilahnya perasaan itu tadi. Jangan wujud. Nah, bagaimana untuk membantu kita supaya jangan wujud hal ini? Ilmu. Kan? Ilmu itulah yang menyuluh kepada kita. Ini tak boleh macam ni, tak boleh begitu dan sebagainya.
Syukur Alhamdulillah kita berada di dalam track ilmu yang benar untuk menunjukkan kepada kita betul salahnya itu. Itu. Cuma kita masih lagi di peringkat kekurangan. Yang itu kita mengaku kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Satu ilmu. Jadi kita sebut satu. Nombor satu ilmu. Nombor dua pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab pertolongan Allah Subhanahu Wa Taala itu tak datang kepada kita melainkan kita betul dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah itu je. Boleh clear macam mana? Masya Allah, Alhamdulillah. Okey, kita teruskan. Katanya, dalam peringkat ini, nah di sini teks pun sebut peringkat ini kan. Nah peringkat inilah yang kita sebut orang yang daripada Allah menerima dirinya sampai kepada mau sempurna hubungan dengan Allah. Nah dia berada di keadaan-keadaan itu. Mungkin sempurna sudah, nah mungkin belum sempurna, tapi dia sudah berada hampir dengan kesempurnaan. Nah mungkin begitu. Okey, janji Allah bagi orang dalam peringkat ini bolehlah diibaratkan sebagai seorang yang telah berniat hendak melakukan sesuatu perkara. Nah ini ibarat saja. Pada orang yang di peringkat ini, baginya janji Allah itu seperti apa? Seperti seorang yang berniat hendak melakukan sesuatu perkara, kemudian niat itu bertukar kepada yang lain. Nah, dia memahami janji Allah Subhanahu Wa Taala sebegitu. Nah, orang di peringkat ini. Nah, sama saja, orang di peringkat ini dia memahami janji, dia memahami syurga itu makhluk. Nah, begitu senang. Ya kan? Dia memahami bahawa syurga itu makhluk, bukan Tuhan. Dia memahami bahawa apa saja kenikmatan yang ada di akhirat itu tetap makhluk, bukan Tuhan. Nah, mereka memahami begitu. Nah, justru kalau makhluk bukan Tuhan, untuk apa dijadikan tujuan? Nah, faham tak? Anak Walid berkias ke situ senang. Jelas? Nah, sebab itu, pada mereka janji apapun, nah itu seperti niat yang mungkin berubah pada satu keadaan tertentu. Macam kita juga kan? Pergi ke kedai mau beli bawang saja. Nah, pergi ke kedai mau beli bawang saja. Nah, sampai di kedai, kau lihat ada seseorang sedang membeli yang cantik manis dia, sedang membeli apa-apa. Nah, kau pun pergi beli macam dia mau beli juga. Ya kan? Faham tak rentau? Nah, aku tahu perangai itu. Kau bukan mau beli kue, kau mau beli bawang saja. Tapi kerana kau mau dekat melihat dia begitu kan, kau pun pura-pura pergi beli kue sama dia juga. Nah, perangai itu aku faham sangat. Ya kan? Nah, jadi apa ilmu yang apa maklumat yang kita mau faham dari situ? Nah, betapa kita ini merubah niat kita, gitu kan? Mau beli bawang, jadi mau beli kuih pula. Kenapa? Karena wujudnya satu keadaan di situ. Nah, begitulah hal-hal yang lain. Nah, bagi para ahlillah ini, nah kita bilang ahlillah sekarang ya. Para ahlillah di posisi ini, nah mereka memahami janji Allah SWT begitu saja. Cara mereka memahami. Nah, lebih besar daripada soal janji, nah kita bilang tadi kan, syurga, nikmat-nikmat akhirat. Nah, mereka fahami wah itu makhluk, bukan boleh jadi tujuan. Faham? Padahal syurga itu janji Allah SWT kan. Nah itu bezanya. Tapi di posisi awam, posisi awam seperti kita, nah janji itu satu yang sangat besar. Syurga, pahala, dengan lepas dari azab. Nah itu sesuatu yang sangat besar bagi kita. Tapi bagi orang-orang yang berada di posisi ini, posisi ahlillah disebutkan, nah, mereka tidak pandang pada syurga, tidak pandang pada nikmat-nikmat. Nah, dari sudut apa? Dari sudut kemunasabahannya sangat munasabah, kan? Sangat munasabah. Nah, kau mau syurga untuk apa? Kenapa kau mau tujuankan dengan syurga, sedangkan syurga itu adalah makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, memadai kau mempercayai janji Allah, memadai sudah. Nah, jangan jadikan itu sebagai tujuan. Tujuanmu tetap Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, begitu. Jelas kan? Okey. Maka niat yang mula tadi telah terbatal. Jadi kita niat beli bawang, kemudian tengok ada
bunga-bunga indah sedang membeli kuih, nah kita pun tukar mau beli kuih sekali, nah niat yang pertama tadi batal. Begitu kan? Seolah-olahnya begitu. Okey. Jadi seperti mana juga kita niat kita mau syurga, kan? Tapi bila kita memahami tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala, maka syurga itu niat mau syurga itu batal. Nah, niat yang lebih besar itu kita pakai lillahi rabbil alamin. Nah itu. Jelas kan? Sebagaimana juga katanya. Nah, ini apa nama i'tibar. Ya, ini i'tibar. Sebagaimana juga Allah menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad tentang wahyu yang membatalkan wahyu terdahulu. Maksudnya seperti mana juga Al-Quran mau kasih tahu kita itu ada yang dinasahkan. Nah, turunnya ketika ini, kemudian di ketika yang lain dinasahkan, dibatalkan. Dinasahkan artinya dibatalkan. Nah, kalau hukum itu dibatalkan. Itu kan? Seperti dalam firman-Nya, seperti Allah sendiri sebut di dalam firman-Nya ayat 106 surah 2. Nah, surah 2 berarti surah Nisa. Surah Imran, Ali Imran. Surah 2. Baqarah betul, Pak. Aku bilang yang pertama saja Baqarah, yang kedua begitu kan. Nah, yang pertama itu surah Fatihah kan? Nah, lupa saudaraku. Nah, di situ menunjukkan jahilnya aku tentang Quran. Nah, kamu orang sepatutnya alim Quran, ada guru Quran sudah, ha? Okey. Firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli syai'in qadir. Maksudnya, apa saja ayat yang kami nasahkan. Nah, nasahkan itu dalam makna literal adalah batalkan. Ya. Makna literal ya, nanti tafsirannya kita lihat lagi. Nah, ada ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala batalkan. Menurut mufassir, salah satu ayat yang Allah Subhanahu wa taala batalkan adalah mut'ah. Ya. Adalah tentang mut'ah yang diamalkan oleh Syiah, oleh kelompok Syiah. Mut'ah, nikah kontrak. Kan? Nah, jadi kontrak-kontrakkan saja begitu. Nah, aku menikah dengan kau selama sebulan. Nah, lepas sebulan, tertalaklah engkau. Nah, begitu, Pak. Nah, dia menikah yang lain pula. Kan? Pernah dengar kah? Nah, jangan itu, Pak. Jangan ada yang jadi Syiah, tahu kah? Nanti kau kejap menikah dengan orang ini, kejap menikah dengan orang itu. Tengok-tengok. Kau berapa suami Atul? 13 sudah. Allah, Masya Allah. Kan? Nah, jangan, Pak. Kan? Jaga, Pak. Syariat kita, syariat baginda Nabi SAW sangat menjaga wanita. Ya. Dan dalam perspektif akidah ahli sunnah wal jamaah sangat menjaga wanita. Nah, itu yang perlu difahami. Nah, termasuk Allah menjaga wanita itu sebagai haknya sebagai wanita. Nah, ada nafkahnya, gitu kan? Nah, ada iddahnya, ada maharnya, nah begitu. Sedangkan dalam mut'ah itu mahar boleh saja cermin mata, mahar boleh saja rotan ini. Kan? Betapa mereka meletakkan wanita itu tidak mempunyai nilai, faham tak? Jangan sama sekali. Nah, Walid bilang jangan ini pertama sekali adalah sebagai bantahan ilmiah, bantahan secara ilmu. Nah, yang keduanya boleh jadi saja nanti ke depan terperangkap kita. Tahukah? Sekarang saja terperangkap ramai sudah. Pelajar-pelajar universiti. Kan, khususnya Universiti Islam Antarabangsa, UAE. Nah, dalam apa ya? Dalam kami dibentangkan pada tahun 2016 kali, 2017 kali. Nah, lepas 2018 Walid tidak terlibat sudah dengan pengajian gitu kan, secara formal. Nah, Walid tidak tahu masih ada pembentangan atau tiada. Dengan gejala-gejala yang masuk ke kampus dan merosakkan student, kan? Antaranya adalah Syiah. Nah, jadi sebab itu kalau mau menikah dengar student itu, ini pelajar ini dari UAE, dia pernah belajar di UAE. Nah, Walid curiga, Pak. Minta maaf ya, kalau Walid berada di keadaan itu, nah Walid sangat curiga.
Kita pastikan dulu, bah, kau di UAE belajar apa, nah begitu begini misalnya kan. Kerana Syiah dia mewajibkan taqiyah. Kan? Taqiyah berarti menipu. Kan? Taqiyah itu berarti menipu. Nah, dia mewajibkan menipu bagi melindungi dirinya. Jadi orang-orang Syiah berpegang dengan menipu itu adalah wajib. Jadi dia kasih, saya ahli sunnah, begini misalnya. Nah itu satu kebajikan baginya. Walaupun dia pada dasarnya adalah berpegang dengan Syiah. Faham tak? Nah ini berbahaya. Ada kes sudah dia lestari. Jadi suaminya terkesan istrinya itu pengikut Syiah bila dia membaca WhatsApp istrinya. Nah, baru dia tahu bah, isteri yang dia menikah itu sebenarnya taqiyah. Dia bertaqiyah saja. Sedang dia sendiri, itu yang boleh bilang tadi, sudah pernah bersama dengan 13 suami secara mut'ah. Faham tak? Masya Allah. Jadi hati-hati. Ha? Dan hati-hati juga kamu orang perempuan. Syiah dia pandai apa? Memerangkap. Ha? Tahu tak? Nanti kita cerita tentang Syiah panjang. Okey, ini ayat Al-Qurannya yang menyatakan kepada kita tentang ada perkara yang dinasahkan, yang dibatalkan. Okey. Jadi kalau ada persoalan, kenapa nikah itu, mut'ah itu pernah ada di dalam Quran dan kenapa dinasahkan? Nah, kerana nikah mut'ah itu pada zaman-zaman peperangan. Nah, suami itu akan berada di perbatasan selama mungkin bertahun-tahun. Tahukah? Mana mungkin seorang lelaki yang pernah beristri, dia boleh berada di perbatasan bertahun-tahun tanpa ada istri. Faham tak? Nah, dia menikah bah. Nah, ketika itu, tetapi tidaklah seperti yang diamalkan oleh Syiah sekarang. Dia tetap bernikah, kan? Tetap menggunakan kaedah-kaedah yang syar'i seperti sekarang. Nah, itu. Tetap berwali, sedangkan Syiah menikah tidak berwalikan manusia, walinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, kerana dia berdalilkan wali itu adalah Allah Subhanahu wa taala, rasulnya dan orang-orang beriman, yaitu orang-orang Syiah. Ya kan? Dia berdalilkan. Jadi, aku menikah dengan kamu, dia sendiri yang angkat, bah. Aku nama sekian-sekian bernikah dengan kamu, nama sekian-sekian berwalikan Allah Subhanahu wa taala. Sah katanya, maka sahlah nikah itu. Kotor kan? Nah, terlalu kotor. Okey. Apa sahaja ayat yang kami nasahkan, ay batalkan, atau kami jadikan manusia lupa kepadanya. Nah, ada ayat yang Allah SWT lupakan. Nah, ada hadis tentang ini ya, yang Walid tidak ingat hadisnya. Allah Subhanahu wa taala mengangkat beberapa ayat atas sifat nasakh. Sehingga sahabat bangun dan lupa sudah dia esok mau baca ayat itu. Kan? Mengadu dia kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Rasulullah, aku terlupa di sini. Nah, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, semalam Jibril datang kepadaku menurunkan ayat ini, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khair minha aw mithliha." Nah, turun ayat ini. Nabi SAW baca kepada mereka yang mengadu hal itu. Nah, faham mereka bahawa Allah Subhanahu wa taala telah menasahkan dengan cara melupakan mereka kepada ayat-ayat tersebut. Jelas kan? Okey. Kami datangkannya lebih baik. Nah, tetapi Allah dalam menasahkan, membatalkan sesuatu atau melupakan sesuatu ayat. Nah, kami datangkan yang lebih baik. Allah datangkan yang lebih baik. Daripadanya atau yang sebanding dengannya, ataupun paling kurang sebanding dengannya saja. Nah, Allah datangkan kalau hukum yang lebih baik, begitu kan? Nah, kalau penceritaan yang lebih baik. Kita belajar tentang Al-Quran itu ada berapa perkara? Ada berapa perkara sabit dengan Al-Quran? Ingatkah? Oh, pandai bersila kau. Kenapa sila? Gula ikan. Okey. Pandai bah. Kau jangan lupa ya.
Itu dasar-dasar yang sangat penting. Mau alim itu perlu faham dulu. Nah itu pun kau tidak ingat. Quran terbahagi kepada berapa bahagian. Tapi kau mau alim. Alim apa itu pun kau tidak tahu misalnya kan. Nah. Nafas kau ingat ke Fas? Ha? Kau ingatkah Quran terbahagi kepada berapa bahagian? Nah, kau nyatakan bahagian yang ketiga. Nah, tengok dota dulu bah. Jadi kau tengok apa? Nah, kau nyatakan bahagian yang ketiga. Huraikan apa maksudnya? Tentang apa? Tentang apa, Fas? Iya, tentang apa? Nah, sekarang kau kasih definisi dulu. Kisah itu apa? Nah, kau kalau jawab soalan, suara pun tiada kan? Kau punya pantangan adalah menjawab soalan. Nah, jawab soalan saja, suara pun hilang. Kuatkan sikit suara, keluarkan suara jantan kau tu. Nah, ada pertamanya dulu. Kisah adalah cerita-cerita teladan. Kurang-kurangnya begitu. Kisah adalah perkara yang menjadi teladan. Nah, belum tahu apa cerita, apa sebenarnya, apa definisinya kisah itu. Kan? Nah, jadi untuk apa? Teladan itu untuk apa? Cerita-cerita itu untuk apa? Hah? Hilang suara sudah. Sekali cakap saja hilang suara sudah. Nah, cerita-cerita itu untuk apa, Pak? Dalam Quran kau bilang tadi. Untuk menjadi teladan. Nah, kau kisahkan satu kisah yang menjadi teladan. Nah, dulu oleh pesan sudah ya, setiap orang mesti tahu sekurang-kurangnya berapa kisah kah? Aku kasih peraturan itu hari. Berapa? 2 kisah kan? Nah. Satu saja. Nah, menipu bagus murang. Sepakat menipu Walid. Nah, sekarang Walid tanya, nah, kau cerita satu kisah teladan dalam Al-Quran. Oh, jam 9 sudah. Mau berhenti sudah nih. Mau dengar cerita kau saja. Nah, selesai cerita kau kita berhenti. Nah, kau sampai kisahnya pun kau tidak tahu mau cerita. Kau mau cerita kisah apa? Nah, kau cerita kisah Maryam di dalam mihrab. Kau kantui juga. Nah, kau ceritakan kisah Ibrahim dengan patung yang bernama Uzzah. Uzzah kah? Dalam Quran bilang itu kan? Nah, kau ceritakan kisah itu. Kantui juga. Kantui kan? Nah, kau ceritakan kisah Nabi Yusuf alaihissalam di dalam istananya Fir'aun. Nah, kau tanya-tanya mana Atul tahu, Atul pun tidak tahu. Bang. Bung saja dia. Nah, ringkasnya, kau tidak tahu. Nah, makanya baca. Kan? Nah, kau baca kisah-kisah Al-Quran. Nah, ada teksnya. Cari sendiri, kan? Walid juga mau cari kah? Mimi, kau ingat semua kisah-kisah Al-Quran? Tidaklah semua. Nah, kau ingat apa? Apa yang kau ingat? Kisah Nabi Lut. Masya Allah. Macam mana kisahnya?
Mau cerita ini tenggelamkan saja, apa? Mesti ada penceritaan. Nabi Lut ditenggelamkan oleh, mana ada Nabi Lut ditenggelamkan? Nah. Jadi ceritalah, oleh mau dengar cerita. Bermula sebuah cerita. Nah begitu. Kau mau cerita kan? Ada seorang Nabi yang namanya Lut bin apa? Kan? Begitu. Di negeri apa? Ada nama negerinya kan dalam Quran bilang itu. Negerinya nama Sodom. Yang kemudiannya bahasa sekarang bilang Sodomi. Kan? Sebenarnya nama negerinya itu Sodom. No, begitu cara kau cerita. Kau mau cerita Nabi Lut kaumnya ditenggelamkan, yaitu bumi begini. Nah itu kau tidak perlu cerita. Namanya cerita, tahu tak? Oh ni. Nah, nanti aku dengar ada orang yang membaca sirah pada kamu orang. Betul kah? Nah, kalau dia membaca sirah berarti penceritaannya itu harus diambil sebagai penceritaan kita. Nah, begitu. Walaupun boleh tahu ceritanya pun kartun-kartun begitu kan. Nah, tapi sekurang-kurangnya dia bercerita. Dia sudi bercerita. Nah, itu. Kan? Kau tengok saja Fas. Kau tengok siapa? Ada kau tengok, kulihat tadi. Kau goreng-goreng juga, ha? Okey. Nah, ringkasnya mungkin siapa di antara kamu orang yang tahu cerita? Kau rantau? Kau? Mizi? Ha? Lupa-lupa ingat. Nah, kau Jul? Cerita-cerita Al-Quran, kisah Al-Quran. Nah, untuk ambil teladan kan? Ada? Ingatkah? Nah, yang paling ingat adalah orang yang membaca sirah, yaitu si Anjung. Nah, dia yang membaca sirah kan? Nah, bolehkah kau cerita Anjung? Nah, Anjung, Walid mau dengar cerita daripada kau tentang Nabi Yusuf alaihissalam dengan Zulaikha di dalam istana Firaun. Alamak. Nah, Anjung jawab belum habis baca lagi. Maksud Anjung belum sampai situ. Begitu kan? Baru sikit saja. Okeylah, kesimpulannya semua orang masih lagi tidak berjumpa dengan cerita-cerita ataupun kisah-kisah Al-Quran. Nah, jadi jangan dilalaikan lagi ya. Nah, ambil kesempatan untuk membaca Al-Quran dan memahami kisah-kisah daripada sana untuk kita ambil sebagai teladan. Kan? Nah, sebagai contoh kisah Firaun, teladannya adalah kalau kau berkuasa jangan kau sombong. Jangan kau angkuh, jangan kau takbur. Nah, begitu. Contohnya. Faham tak? Kisah-kisah contohnya Nabi Yusuf dengan Zulaikha yang namanya tercatat dalam Quran kan. Nah, ini kisah teladannya apa? Nah, jangan dekat kepada lelaki dengan perempuan. Jangan dekat kepada perempuan dengan lelaki yang bukan mahram. Nah, itu kisahnya. Nah, kalau kau cuba dekati, kau tidak meraba dia, dia yang meraba kau. Faham tak? Nah. Faham rantau? Bang Jul, kau faham tak? Betul kan Bang Jul kan? Nah, itu bab perempuan. Kita tidak meraba dia, dia meraba kita. Betul kah? Betul ke tidak Manjul? Kau ni macam tidak tahu saja, Bang. Allah ya Allah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan kita semua. Nah, habiskan ayat ini. Kami datangkan yang lebih baik daripadanya atau yang sebanding dengannya. Berarti Allah bukan membatalkan ayat-ayat itu tanpa mendatangkan gantiannya. Berarti ada gantian kepada apa yang dinasahkan oleh Allah SWT ataupun apa yang dilupakan oleh Allah SWT dalam ingatan-ingatan para sahabat ketika itu. Nah, itu maksudnya. Tiadakah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu? Nah, ini
ayat apa ya? Kalau kita bilang ini ayat termasuk ayat tazkirah bagi baginda Nabi SAW dan bagi kita. Allah memperingatkan yang dia maha berkuasa dalam melakukan apapun. Nah justru menasahkan itu tidaklah berat bagi Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa taala itu maha berkuasa. Nah itu dalilnya. Tidakkah kamu mengetahui bahawa sesungguhnya Allah maha kuasa, ai berkuasa atas segala sesuatu. Jadi berarti Allah boleh datangkan, kemudian Allah boleh nasahkan. Nah sama saja dalam konteks hamba Allah yang sedang kita bincangkan tadi. Nah dia memberikan satu janji, kemudian dia menasahkan janji itu. Kenapa? Karena ada yang lebih besar daripada janji itu. Apa? Diterima, kemudian sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, lebih besar daripada apapun yang ada di dunia dan yang ada di hari akhirat kelak. Nah itu. Okey, dan kemudian kita nanti sambung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersih dari kehendak dan kemahuan sendiri. Wallahu a'lamu bishawabihi au kama qala. Astaghfirullahal azim. Ada soalan kah? Tidak. Nah, siapa yang mau tanya? Okey. Dia tidak ada? Okey. Terus? Adakah dia masih ada sifat menuntut meminta? Ya. Sebab dalam pengajian Walid ya, ini boleh cerita dulu ya. Dalam pengajian Walid, orang yang berada di posisi yang sedang kita bincang ini, sebenarnya dia tidak ada apapun permintaan. Nah itu kita istilahkan menuntut ya. Dia tidak ada apa-apa. Melainkan, kalaupun ada, ya Allah terima diriku. Ya Allah cintai aku. Misalnya begitu. Dia tidak ada permintaan-permintaan yang bersifat keinginan dan kepentingan dirinya. Kau faham tak itu? Nah, itu yang tidak ada. Nah, persoalan kau tadi, orang lain datang kan? Orang lain datang minta dia doa gitu kan? Mendoakan untuk dia. Berarti orang lain datang, Atul datang kepada Sheila, nah kau tolong doakan kepada aku gitu kan? Itu kan maksudnya. Jadi apa maksud kau? Nah, kau mendoakan macam mana? Nah, berkaitan dengan keinginan Atul begitu kah? Nah, soalnya itu keinginan Atul kah atau apa? Kita sedang bercakap sesuatu yang sangat berbeza ya. Kita bercakap tentang terhapusnya keinginan. Keinginan. Dan bezanya adalah keperluan. Kita bincang sudah ya. Jadi keperluan itu tidak mengapa. Nah, keinginan ini, kita bercakap tentang ini sebenarnya. Terhapusnya keinginan. Kenapa terhapusnya keinginan? Karena kita berusaha untuk sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana keinginan kita kepada dunia itu perlu terhapus seperti itu, perlu terbatal begitu kan? Nah, kita sebut sudah. Kenapa? Karena keinginan ini isunya adalah rasa dan perasaanmu. Rasa dan perasaan. Isunya. Jadi apabila keinginan kita dipenuhi dengan rasa dan perasaan kita yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Nah, di sana nantinya akan menghasilkan keadaan kita yang tidak terhubung dengan Allah SWT. Faham tak? Nah, kalau Atul minta contoh, kau doakan Atul minta tolong doakanlah saya jodoh misalnya nak. Ya Allah ya Tuhanku, berilah jodoh kepada Atul yang baik, yang akan membawa dia berhadapan denganmu, yang membawa dia sempurna hubungan denganmu. Nah, kalau itu tidak salah. Faham tak? Jelaskah? Nah, itu. Tapi jarang orang berdoa begitu kan. Ya Allah berilah Atul suami. Dia mau suami sudah. Contohnya begitu kan. Faham tak?
Nah, jadi persoalan tadi mengaitkan dengan Allah atau tiada. Nah itu. Nah, jika terkait dengan Allah silakan. Dalam hal kita berbincang bukan bermakna tidak boleh berdoa, bukan makna tidak berdoa, bahkan berdoa. Cuma setiap doanya itu akan dihubungkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu posisi orang yang ahlillah yang kita bincang. Posisi orang yang sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu. Bukan dia tidak berdoa. Nah, ya Allah limpahkanlah kepadaku rezeki. Sama saja dengan orang-orang lain. Bezanya orang-orang kebanyakannya apa yang dia minta itu adalah memenuhi keinginannya. Sedangkan orang ahlillah itu dia minta bukan memenuhi keinginan. Dia minta untuk memenuhi tujuan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu bezanya. Jangan salah faham ya. Nanti kamu pikir orang-orang ahlillah ni dia masuk dalam tung, dia duduk senyap. Bukan, Mbak. Dia seperti biasa saja, seperti semua orang saja. Faham tak? Nah, yang membezakan itu adalah rasa dan perasaannya terhubung langsung dengan Allah. Nah itu. Jadi rasa dan perasaannya tidak langsung terkait dengan keinginan dunianya. Faham tak? Nah itu. Rasa dan perasaannya kita bilang di sini apa? 100% terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita bilang begitu, figure 100% kita pakai. Itu beza berbanding dengan kita yang tidak sampai di posisi yang sedang kita bincangkan. Nah, kita masih lagi dipenuhi dengan keinginan-keinginan diri sendiri. Paham tak? Keinginan diri sendiri itu hampir saja tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala kecuali sedikit. Paham tak? Nah, di mana keinginan diri kita sendiri yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala, di mana? Nah, kecuali sedikit itu dibilang tadi kan. Nah, oleh contohkan telefon. Nah, telefon ini sebenarnya boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Kenapa? Nah, di dalamnya ada Al-Quran. Nah, kita baca Quran begitu. Nah, satu hari berapa kali kau baca Quran? Berbanding kau, nah berapa kali itu mungkin satu kiraan yang susah kan dalam konteks. Nah, berapa jam kau baca Quran satu hari melalui telefonmu dan berapa jam kau main WhatsApp melalui telefonmu. Nah, itu perbezaannya. Nah, katakan Sila dia baca Quran daripada telefon satu hari 4 jam. Katakan begitu. Dia bermain telefon WhatsAppnya 15 minit saja. Nah, itu boleh dikatakan bahawa telefon itu apa ya tadi kita sebut telefon adalah objek keinginan ya. Telefon adalah objek kepada keinginan ini. Faham tak? Nah, ternyata keinginan Sila sangat menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Kita katakan begitu dulu. Kenapa? Kerana 4 jam dia membaca Quran daripada telefonnya. Dan yang lain-lain, nah 15 minit dia berwhatsapp gitu, Pak. Sembang kawan-kawan, tanya khabar gitu kan. Nah, faham tak? Nah, ini kalau benar begini. Sebaliknya 15 minit saja kau baca Quran, 4 jam lagi kau WhatsApp, kau Facebook dan sebagainya. Nah, di situ menggambarkan kau sedang menyempurnakan keinginan diri sendiri. Faham tak? Bukan menggunakannya untuk menghubungkan dirimu dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak begitu? Nah, itu isunya. Dan perbezaan dilihat dari sudut itu. Jelas? Nah, dan padahal sama saja. Nah, Walid pun pakai telefon, kau pun pakai telefon, semua orang pakai telefon, tetapi telefon ini menghubungkan kita dengan Allah atau tidak, nah di sana berbeza-beza. Faham tak? Nah, itu kita kias kepada telefon. Sekarang kita kias kepada makan. Nah, telefon itu satu hal, makan. Nah, semua orang berbeza-beza. Ada orang yang makannya sangat menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada orang yang tiada. Faham tak? Itu contoh. Makan, minum, pakai dan sebagainya. Jelaskah? Boleh fahamkah begitu? Nah, jadi perhatian kita adalah bagaimana membersihkan keinginan ini supaya tidak mempengaruhi rasa dan perasaan kita. Nah, itu. Faham tak? Nah,
Apabila keinginan itu tidak mempengaruhi rasa dan perasaan kita, akhirnya rasa dan perasaan kita kosong daripada keinginan. Boleh disebut begitu. Nah sekarang Sheila Sheila suruh Walid beli satu telefon yang baru, Apple 12. Nah Walid tidak teringin sudah. Nah kenapa? Kerana rasa dan perasaan Walid sudah kosong daripada yang namanya telefon. Telefon apa itu? Telefon canggih, gitu kan? Nah, telefon canggih. Rasa dan perasaan Walid memadai saja dengan apa yang ada. Faham tak? Nah, begitu. Nah, kalau Sheila, Walid mau kasih kau telefon Apple 12. Misalnya. Oh, okey bah Walid. Okey bah. Nah. Nampak? Beza. Nah, Walid tiada lagi keinginan. Kosong sudah Walid bilang tadi. Kosong sudah rasa dan perasaan Walid terhadap telefon canggih. Nah, sekarang pergi kepada kau. Kau mau kau telefon? Ya, saya mau bawa Walid. Canggih ni. Nah, berarti kau punya rasa dan perasaan tidak kosong daripada telefon yang canggih ini. Nah, kiaskan itu. Faham tak? Nah, begitulah hal-hal yang lain. Nah, rasa dan perasaan Walid kosong terhadap nasi. Nah, sekarang berlaku. Berlaku apa? Tadi kami pergi makan kenduri. Begini punya sedap lauknya. Nasi ni. Kenduri Abang Akmal kita. Nah, Walid makan tapai saja. Tapai pun sebab pulut. Kalau nasi baik dia orang tidak. Ini nasi pulut. Kantoi pak. Tahu tak? Nah, tiba-tiba jadi hilang keinginan. Mau mati sudah kan fas kan? Kau saja pak bilang hidup-hidup. Hidup lagi pak. Okey, nah itu contoh. Nah nantinya rasa dan perasaan kita ini kosong terhadap itu, terhadap ini, terhadap itu, terhadap ini, terhadap itu, terhadap ini. Yang namanya makhluk, yang namanya benda, yang namanya hal, yang namanya perkara. Faham tak? Nah itu. Kecuali dia tidak hilang ya. Rasa dan perasaan kita tidak hilang ya. Kecuali apa yang disyariatkan. Nah begitu. Disyariatkan. Nah contoh ada isteri apa? 1kah, 2kah, 3kah? 4kah? Nah tanggungjawab kita kepada isteri-isteri ini. Nah itu syariat. Nah apa yang disyariatkan ini tidak akan hilang selama-lamanya. Selagi ada di atas muka dunia. Selagi hidup. Nah itu tidak akan hilang. Faham kah? Nah rasa dan perasaan kita terhadap apa yang disyariatkan. Solat sebagai contoh. Nah kalau kau hilang rasa dan perasaan terhadap solat. Nah berarti kau hilang rasa dan perasaanmu terhadap syariat. Faham kah? Nah itu. Nah, yang lain-lain, yang sifatnya makhluk, yang sifatnya benda, yang sifatnya perkara, yang sifatnya hal akan apa ya? Akan hilang daripada rasa dan perasaanmu. Nah, begitu. Faham tak? Nah. Kalau dia tidak hilang daripada rasa dan perasaanmu, dia akan apa ya? Dia akan mau bilang apa ini? Dia akan mengembangkan keinginanmu. Nah itu. Kan? Kalau hal-hal yang kita bilang tadi tidak hilang, no, dia akan mengembangkan keinginanmu. No, kau ingin saja. Telefon elok sudah, Vivo sudah. 500, 600 sudah. Kau mau lagi Apple 12. Faham kah, Sofia? No. Kau ada sudah 1-2 niqab, kau mau lagi 5-6 niqab. Dengan? Kau mau itu, kau mau ini, kau mau itu, kau mau ini. Nah, itu yang akan memayahkan hidupmu. Faham tak? Nah, dalam konteks perbincangan kita, keinginanmu akan tersusun begini. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Akan susun sampai beratus-ratus keinginan. Faham tak? Nah, ketika kau berusaha menyempurnakan setiap keinginan ini. Kau berusaha ya. Kau berusaha untuk menyempurnakan setiap keinginan ini. Yang tersusun 1 sampai, nah mungkin 100 bah keinginanmu misalnya. Kau berusaha untuk menyempurnakan keinginanmu ini. Nah, ruang-ruang masamu, waktumu, tenagamu, wang ringgitmu, semua akan dikorbankan untuk keinginanmu ini. Di mana kau korbankan untuk Allah Subhanahu wa taala sebagai tanda cintamu? Faham tak? Nah, kau rela apa? Telefon kau saja beratus-ratus. Kau rela apa? Baju kau saja beratus-ratus. Kau rela kah? Apa ni? Lepas baju apa? Makeup. Nah, makeup kau beratus-ratus. Kau rela apa? Kereta kau beri ratus-ratus ribu. Kau rela apa ini? Kau rela itu. Kau rela makan angin di sana sini. Kau rela segala-galanya. Tapi kau tidak rela satu pun yang menghubungkan kau dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, itu contoh, Pak. Aku ada sedekah juga, Pak. Nah,
Memenuhi sedekah itu, kau sedekah RM2 setahun. Setahun baru RM2. Nah, setahun RM2 kau sedekah. Mana padan dengan make upmu tadi? Nah, itu contoh. Mana padan dengan telefon kau pakai itu? Mana padan dengan bajumu? Mana padan dengan keretamu? Mana padan dengan rumahmu? Mana padan dengan... Bukan rumah. Dalam rumah itu ada apa? Sofa. Mana padan dengan sofamu? Mana padan dengan... Ini bilang apa? Langsui? Langsir. Mana padan dengan langsirmu? Mana padan dengan periukmu? Mana padan dengan kualimu? Nah, di sana. Faham tak? Nah, itu. Itu belum cerita pokok bunga lagi, Pak. Faham tak? Nah, jadi difikirkan begitu. Okey? Jadi tugas kita sekarang apa? Meruntuhkan keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah. Di mana keinginan itu berada? Di rasa dan perasaan kita. Nah, berarti meruntuhkan rasa dan perasaan kita daripada keinginan-keinginan yang tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Faham tak? Sehingga bersih, Pak. Yang namanya keinginan pada rasa dan perasaan kita tiada lagi sudah. Kalaupun ada, nah lillahi rabbil alamin. Ku datang belajar lillahi rabbil alamin. Begitu kan? Ku datang apa? Aku tidur pun lillahi rabbil alamin. Ku makan pun lillahi rabbil alamin. Dan seluruh aktiviti hidup kita lillahi rabbil alamin. Bukan niat saja, bahkan itu hakikatnya. Nah, begitu kan? Faham tak? Nah, sekarang mau jadi lillahi rabbil alamin pun belum tentu, Pak. Sekali-sekali datang racun dalam rasa dan perasaan kita. Ku pulang nanti baru orang tahu ku mengaji pondok, Pak. Nah, mau kasih orang nampak begitu, mau kasih orang puji, mau kasih orang puja dan sebagainya, gitu kan? Sekarang masanya sampai sudah. Ya, boleh kasih tahu kamu orang ya, masanya sampai sudah. Orang tidak pandang kau punya degree. Orang tidak pandang kau punya apa? Kau punya master. Orang tidak pandang kau punya PhD. Dari universiti mana kau keluar, orang tidak pandang. Nah, semalam boleh sembang dengan seorang doktor, profesor. Nah, dia orang sedang mencari siapa yang keluar pondok ini, keluar dari pondok-pondok untuk mengajar. Nah, di university. Tahukah? Nah, yang keluar daripada pondok, yang sistem pengajiannya berdasarkan kepada sistem pondok. Yang musalsal, yang talaki, yang boleh ajar sudah kamu orang kan? Nah, dia orang ambil daripada mana? Kelantan kan dia beritahu semalam. Ambil dari Kelantan untuk mengajar di tempat dia orang UPM. Sudah sampai masanya. Faham tak? Orang mau lihat itu. Kau ada itu, ya betul, kau ada ilmu. Kau tidak ada itu, kau tidak ada ilmu. Sekalipun kau PhD. Orang tahu sudah benda ini. Masanya sampai sudah. Hah? Mau faham itu. Okey. Terjawab sudah ke soalanmu sila? Lain tiada soalan sudah, ha? Habis? Ya, apa? Ha? Hobi? Okey. Dia begini, dasar dia macam ni. Nah, kita bercakap tentang, nah, kita terus kepada, ya soalan tu sangat bagus ya. Kita go kepada perspektif hidup kita terikat dengan hidup kita terikat dengan hukum taklif. Nah, ini konteks dasar yang paling dasar lah. Okey. Adapun hukum taklif itu ada berapa? Satu. Nah, my wife. Hukum taklif ada berapa? 5. Okey, pertama wajib. Kedua, sunat. Sunat tu sunnah, okey. Tapi elok kita faham sunat itu lain, sunnah itu lain. Elok kita faham macam itu. Okey? Nah, yang ketiga apa? Makruh. Yang keempat haram. Yang kelima harus. Nah, sekarang kita cari namanya tanam bunga. Berada di hukum mana ni? Ha? Tanam bunga ni berada di hukum mana? Harus. Okey, tanam bunga berada di hukum harus. Tanam ganja? Ya kan? Ulama kita pun susah nak bagi pendapat.
disebabkan apa ya? Disebabkan pandangan WHO khususnya mengatakan ganja ini mudarat dia besar gitu begini. Nah akhirnya ulama kita bersandarkan kepada pandangan itu. Nah mereka pun mengatakan tanam ganja itu haram. Nah sekarang baru timbul pula, ganja ni bagus pula untuk kesihatan, untuk ni. Nah, jadi ulama kita terpaksa nantinya mengubah hukum pula. Disebabkan ulama kita ikut WHO juga. Ini masalah. Okey. Jadi tanam bunga hukumnya adalah harus. Ingat ya, dalam konteks hukum taklif ini, harus ini adalah pilihan. Wajib tidak ada pilihan. Sunat pun pada dasarnya tidak ada pilihan, tapi dia lebih kepada BO kita sampai. Okey, makruh dan harus. Kita ambil yang harus ini. Haram tidak ada pilihan, makruh pun masih ada pilihan. Okey, yang ini adalah pilihan yang terbuka. Parking di masuk ke jalan dom tu. Parking tepi dom tu benda bagus tu. Parking tepi dom tu. Parking tepi dom. Okey. Harus. Jadi dalam konteks praktikalnya, harus ini tidak boleh mengatasi yang wajib, tidak boleh mengatasi yang sunat, tidak boleh mengatasi yang makruh, tidak boleh mengatasi yang haram. Nah itu saja. Jadi persoalan tadi, hobi tanam bunga. Ya, tanam bunga itu hukumnya harus. Selama mana dia tidak menafikan wajib, selama mana dia tidak menafikan sunat, selama mana dia tidak menafikan makruh, selama mana dia tidak menafikan haram, maka jalankanlah. Faham tak kita sebut itu? Okey. Sekarang ni sibuk tanam bunga sampai dalam konteks kita berdua ya. Suami nak minum kopi pun payah. This is the issue. Okey. So persoalannya kena lihat di situ. Okey, fahamlah tu. Okey, sudahlah. Jadi bukan salah tanam bunga. Contoh. Okey, boleh nampak tu? Itu je. Dia tak salah nak tanam bunga. Ini rentetan daripada kita duk sebut bunga tadi lah kamaknya. Tanam sayur. Okey, tanam sayur. Okey, bukan bunga sayur. Jadi sayur ni pun hukum dia harus juga. Kenapa hukum dia harus? Sebab kita masih mempunyai keuangan untuk beli dan sebagainya. Dia katakan begitu. Kan? Jadi hobi saja tanam sayur. Jadi apa yang nama hobi tadi terkait dengan harus semuanya. Kecuali di luar sana tak ada sayur. Sayur pun semua jenis-jenis yang beracun belaka misalnya kita kata. Ada kemudaratannya tersendiri sebagainya. Maka ketika itu kita nak makan sayur, kita kena tanam. Tetap hukum dia harus saja. Tak ada hukum wajib. Tak ada pun. Mana ada wajib tanam sayur? Tak ada. Kan? Hukum dia tetap harus. Nah, harus itu kita terlibat dengan menanamnya pun sama saja. Tidak boleh mengatasi yang lain. Nah itu. Nah, boleh? Boleh faham tak tu? Boleh terima? Tak boleh terima? Tak boleh terima, kita nak baca dalil. Okay. Dia dalil ni lagu ni. Bila baca dalil tak boleh terima juga, bahaya. Nak mengucap 2 kalimah syahadah. Tak. Dia okey, hobi dia berkait dengan keinginan, kita tidak dapat nafi. Jadi dasar dia selama mana keinginan itu tidak menolak yang hukum-hukum yang lain. Begitu. Jadi teruskanlah, tidak menjadi permasalahan. Ya begitu. Jadi lagi bagus kalau hobi itu terkait dengan keperluan. Nah, tak ada hal lah. Kita perlu kepada cabai. Semua makan cabai. Sehari-hari sekilo cabai kita makan. Jadi kita pun kebetulan hobi kita itu bercucuk tanam misalnya kita katakan. Nah, kita kaitkan hobi itu dengan keperluan. Nah, itu paling bagus lah. Itu paling bagus lah. Maknanya perkara harus yang bagus, kita katakan begitu. Perkara harus yang baik, kita katakan begitu. Karena harus ni pun ada beberapa kategori ni. Cuma kita tak sempat berbincang secara fiqhiyah lagi. Dia ada beberapa, macam wajib juga. Wajib ada beberapa kategori, sunat ada beberapa kategori, makruh ada beberapa, haram ada beberapa kategori. Dan sama juga lah harus ada beberapa kategori dia. Yang kita kena bincang secara ilmiah. Gitu. Ya kan? Boleh faham tu?
Setakat lah ni kita perlu cabai, tanam cabai ke banyak lagi. Okey, alhamdulillah. Nah, habis. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم. أقم الصلاة. Mana dia? Balik kenapa? Ada orang datang ambil. Yang pagi tadi.